ST certificate cancel khainai hinmani uklogo chwngno sajago, ei je bortomano BJP sorkar, BJP sorkaro jonojati bhittik nini kongthai barani kaisa Jonojati Morcha hiya group tongo, ba rajnitik dol tongo, borok je Christian rokno ST certificate cancel khainai hinmani uklogo kubuini kwbangma rajnitik dol rok khe abono sai tongha, IPFT rok le BJP ni aro hai bohok bohok pekhok nadi khe rang puisa chagwi Christian rokno ST cancel khainai himo pho jora thaisa pho kau pho saya hinkhe chwngno onek boi singo sago hinwi maje maje sajago. Chwng aboni uttor chwng rwnai, tamo riya tongnai, chwng khe tamo saya tongnai. Bharat borsho dhormo niropekkho rastro. Jati, dhormo, borno abo kwrwi. Dhoni, gorib abo kwrwi. Joto Indian, chwng joto Bharatiyo, Bharatiyo dhormo niropekkho rastro. Aboni against o chwng kau sapho, chwngno jail khemaya, abo ta khe di, abo chaya, abo wngya kho hinwi ang sa tongpho, nwng tamo sorkarni birudhe kau sa hinwi angno jail bo rwmaya, karon Bharat Songbidan sago srai srai je Bharat borsho dhormo niropekkho rastro. Chwng abono sao, joto dhormoni borok tongmanai, joto dophani borok tongmanai, joto tongmanai. Aboni bagwi omo hai ojuktik je dabi dawa, abo bo sakhe bono chwng daiti daiti thang protibad khaina nango, bono daiti daiti chwng social media thangwi bo bai walaina nango. Abo ain se automatic tongo, Bharat borsho dhormo niropekkho, nwng andolon khe pho Bharat borsho dhormo niropekkho rastro wngmaya.